Molweni kwakhona abantu bakuthi. Ndinibulisa nonke ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Sigqibezela isifundo sethu kwincwadi yesibini ngokubhalwe ngumpostili uPawulos ebhalela unyana wakhe kanye ngokwaselikholweni uTimoti. Sizofunda kwakhona kwisahluko sokuqala, sizokuqala kwivesi yesibhozo siyokutsho kweyeshumi. Masifundeni kwakhona. Ngoko ke musa ukuba nazinhloni ngabo ubungqina benkosi yethu nangam mna mbanjwa wayo. Suka uve ububi kunye nam ngenxa yendaba ezilungileyo ngokwamandla kaThixo. Owasisindisayo wasibiza ngobizo olungcwele, engenzi ngokwemisebenzi yethu, esenza ngokweyakhe ingqibo. Nobabalo esababalwa ngalo ngoKristu Yesu phambi kwamaxesha aphakade. Lwabonakaliswa ke ngoku ngako ukubonakala komsindisi wethu Yesu Kristu, owakubhangisayo okunene ukufa, kodwa wabukhanyisa ubomi nokungonakali ngazo indaba ezilungileyo ezi. Masithandazeni. Thixo wethu mdali wezulu nomhlaba, siza kuwe namhlanje. Ndifuna uqala ndibulele wena Thixo owathi wandisindisa. Nguwe Nkosi oweza kweyam impilo, ndim owayebaleka engafuni into yakwenza kunye nawe, kodwa wena Nkosi ngenxa yothando lwakho, ngenxa yobabalo nenceba, weza wena Nkosi wandisindisa. Kodwa awuphelelanga nje apho ukuba undisindise, kodwa Nkosi wandinika inyweba yokuba ndivakalise indaba ezilungileyo kwabanye abangakwaziyo, ukuze nabo beze bakukhonze, bakholwe, baphilele wena. Namhlanje ke Nkosi siza kuwe sicela ukuba uncede ke Nkosi kwabo bamameleyo, uze kube ubabonakalise ke Nkosi ukuba wena ungubani na, ubabonakalise nabo ukuba bangobani na, ukuze bazi ukuthi bayakudinga. Kunyanzelekile ukuba beze kuwe bakholwe, beze bathi Thixo sincede, usisindise, yenza impilo zethu ibe zimpilo ezintsha ngokuthi usinike ubomi obutsha. Siyabulela ke Nkosi ngelithuba othe wasinika lona ukuba sive ngevangeli lakho elingcwele elisindisa abo bakholwayo kuwe. Egameni lika Yesu Kristu. Amen. Isihloko sethu sithi ivangeli ezona ndaba zilunge kunazo zonke. Masiphinde. Isihloko sethu sanamhlanje sithi ezona ndaba zilunge kunazo zonke. Besithe kwintshumayelo egqithileyo ukuba ivangeli zindaba ezilungileyo zovuyo ezisuka kuThixo ezikhokelela kulo usindiso. Masiphinde. Ivangeli zindaba ezilungileyo zovuyo ezisuka kuThixo ezikhokelela kulo usindiso. Sithe sajonga iinkcukacha ezithile malunga nevangeli losindiso. Siye saphendula imibuzo emibini. Umbuzo wokuqala sithe sawuphendula, ingaba usindiso olu lunjani? Umbuzo wokuqala sithe sawuphendula uthi, ingaba usindiso olu lunjani? Siye sathi nguThixo owasisindisayo. Akho ndima sidlalayo thina ekubeni sizisindise ngokwethu. Saphinda sathi sisindiswa esonweni, ekugqibeleni usisindisa kwingqumbo yakhe ngenxa yokuvukela lowo wasisindisayo. Umbuzo wesibini ke sithe sawuphendula uthi, ingaba usindiso olu lusuka phi? Umbuzo wesibini sithe sawuphendula uthi, ingaba usindiso olu lusuka phi? Sathi aluphumi emisebenzini yethu, kodwa kwingqibo kaThixo nobabalo lwakhe esababalwa ngalo ngoKristu Yesu phambi kwamaxesha aphakade. Siye sathi olu sindiso olu asikwazi thina ukuzigwagwisa, asikwazi thina ukuzingomba isifuba, ngoba kho nto sithe sayenza, ngoba uThixo wagqiba phambi kwamaxesha aphakade. Kungekabikho xesha, singekazalwa nozalwa, uThixo wayesenalo elicebo, eyazi ukuba uza kusindisa abo bazawuthi bakholwe kuye. Namhlanje sizophendula imibuzo emibini kwakhona. Owokuqala uthi, ingaba usindiso olu lwakhiwe phezu kwantoni? Umbuzo wokuqala esawuphendula namhlanje, ingaba usindiso olu lwakhiwe phezu kwantoni?
Umbuzo wesibini ke sawuphendula namhlanje, zithini iziphumo zosindiso? Umbuzo wesibini esawuphendula kwakhona, ingaba zithini iziphumo zosindiso? Masiqale ke siphendule umbuzo wokuqala, ingaba usindiso olu lwakhiwe phezu kwantoni? Uverse 10 uyasixelela ukuba uyise waye wakwenza oko uyise wakugqibayo ngenxa engaphambili. Yasixelela ukuba uYesu Kristu unyana okuphela kwamzeleyo waye wakwenza konke oku uThixo uyise wayemthume ukuba makazokwenza ezantsi emhlabeni. Uverse 10 uyasixelela lwabonakaliswa ke ngoku ngako ukubonakala komsindisi wethu uYesu Kristu owakubhangisayo okunene ukufa. Umbuzo sawubuza, ingaba uYesu Kristu wayenza njani lento? Wayenza njani uYesu Kristu? Wabonakala njani? uThixo unyana waba yinyama. uYohane chapter 1 uthi lo ngulizwi, ulizwi wayenguThixo, ulizwi wanguThixo. Ngoba sithi abantu abonayo, sithi abantu abathi samthiya uThixo. Ngenxa ke sithe samthiya uThixo, samfuna uThixo, sona uThixo, saphila njengabantu abaphila ngathi azange banikwe umthetho. Kwanyanzeleka ukuba uThixo njengoThixo olilungisa, njengomgwebi, kwanyanzeleka ukuba uThixo asigwebe. Kodwa ngoba uThixo sithanda, isithi abantu abonayo, wezisa unyana wakhe onguThixo naye onokwazi ukuthi ame endaweni yethu. Unyana wakhe uYesu Kristu ke owamzisayo ezantsi emhlabeni ukuba ame endaweni yethu, athathe umgwebo wethu. Sithi abantu abamele ukuba bayagwetywa, kodwa uThixo unyana weza ezantsi emhlabeni ukuba kugwetywe yena endaweni yokuba kugwetywe yena. Lo lithetha ukuba uThixo wathatha isimo somntu, uThixo waba ngumntu. uYohane chapter 1 verse 14 uthi sabubona ubuqaqawuli bakhe, ubuqaqawuli kanye bowokuphela kwamzeleyo uyise, ezele ubabalo nayinyaniso. Kungenxa yokubonakala kukaYesu umsindisi okwenze kube kanti siyalufumana olubabalo, ngoba nguThixo yedwa ozele ubabalo aphinde azale inyaniso. Akekho umuntu emhlabeni okunokuthi mina I'm full of grace and I'm full of truth. nguThixo yedwa onokwazi ukutho. Yilona sisithi unyana lo unguThixo wathatha isimo somntu weza ezantsi emhlabeni okuba athathe indawo yam nendawo yakho. Mhlawumbe uyazibuza kwakhona, ingaba uYesu Kristu lo wasisindisa njani? Ingaba uYesu Kristu wasisindisa njani? Kwakusemnqamlezweni apho insindiso yethu yagqitywa yakhuselwa khona. Kusemnqamlezweni apho insindiso yethu yagqitywa yakhuselwa khona. Kubomi bukaKristu owabuphilayo, ithi iBhayibhile uYesu Kristu waphila ubomi obugqibeleleyo, ephilela thina. Emva koko uYesu Kristu wafa emnqamlezweni. Okwesithathu wavuka kwelabafileyo. Konke oku kwaye kwasizisela ukukhululwa okunaphakade. Sakhululwa ngenxa yempilo kaYesu, ngenxa yokufa kukaYesu nangenxa yokuvuka kukaYesu. Icacile umuntu akasindiswa engakhanga kube kanti uzalwa ngokutsha. Akekho umuntu osindiswayo engakhanga kube kanti umoya kaThixo uyangena amvuse kwisimo sokufa amzise kwisimo sokuphila ngokwasemoyeni. Kungekho umuntu usindiswayo engakhanga kube kanti uyakholwa kuYesu Kristu. Kucacile, and iBhayibhile yenza lonto icace. Sizalwa kumhlaba singabantwana bengqumbo, sikwisimo sesono nangokugwetywa nguThixo, ngoba ingqumbo kaThixo iphezu kwethu. Kuyo yonke lonto, yonke into uYesu ebefanele kube kanti uyayenza, wayenza emnqamlezweni to secure our salvation. Ndithatha apha into ndizithethayo kuba uYesu Kristu wakwenza konke emnqamlezweni. He did it all on the cross. KumaHebhere chapter 9 verse 12 uthi wangena kwabakanye kweyona ngcwele
kungengalo negazi lebhokhwe nelamathole, kungegazi elilelakhe, wafumana inkululo engunaphakade ngokusihlawulela. Yenzekaphi lento? Lento yenzeka emnqamlezweni. Wasihlawulela uYesu Kristu emnqamlezweni. Kube kanti yonke into ebekufanele uyayenza, kube kanti thina siyasindiswa, wayenza emnqamlezweni. KumaHebhere chapter 10 verse 14 uthi, kuba ngomnikelo mnye ubenze bagqibelela ngokungapheliyo abo bangcwaliswayo. Uyayiva lento? Kuba ngamnikelo mnye ubenze bagqibelela ngokungapheliyo abo bangcwaliswayo. Ngomnikelo omnye, ngoba waye wazinikela phi? Emnqamlezweni. Uhlele ekhaya, ungumKristu. Uhlele ekhaya, kunzima impilo yobuKristu. Ngamanye amaxesha uzibona ungumoni. Nezinto zenzayo ziyabonakalisa ukuba kukhona apho ubhatyaza khona kubomi bakho bobuKristu. Ufuna ukuyekelela, ufuna uyeke uThixo, uphinde ubuyele kubomi bakho bakudala. Ndifuna ukukhuthaza namhlanje ukuba bonke abo bakholwayo kuYesu Kristu bathi yonke into bathi wayenza emnqamlezweni yanele, kube kanti mna ndiyasindiswa. Suthemba amandla akho, suthemba ukuthembakala kwakho, themba umnqamlezo, ngoba emnqamlezweni konke uYesu Kristu wakwenza. Umbuzo wesibini ke siwuphendulayo uthi, usindiso neziphumo zalo. Zithini iziphumo zolusindiso? Ikhona lento wayenzayo umsindisi. Yintoni lonto? Jonga uverse 10. Owakubhangisayo okunene ukufa. Mandiphinde uverse 10. Owakubhangisayo okunene ukufa. Kokuphi okukufa ndithetha ngako? iBhayibhile ithi sonile sasilele eluzukweni likaThixo. Kodwa iBhayibhile ayipheleli apho. iBhayibhile ithi sifile ziziphoso nazizono zethu. Abantu bayafa rhoqo. Abantu bayafa befe bafe. Kodwa iBhayibhile ingabe ithetha ukuthini ukuba umuntu lo uYesu Kristu, uThixo uYesu Kristu wakubhubhisa okanye wakubhangisa okunene ukufa? Njengoko ndisitsho, ukufa okuthethwa ngako apho kukufa kwanaphakade. iBhayibhile lento ithi kukufa kwesibini. Xa sithe safa ngokwasenyameni siphinde sife. Abo bathi bangakholwa kuYesu Kristu baphinde bafe kwakhona. Kodwa uYesu Kristu ngokufa kwakhe waye wakubhangisa ukufa kwesibini. Kodwa ukubhangisa kwabo uThixo wabanyulayo, ukubhangisa kwabo bathi babone ukuba umsebenzi lo wawenzayo uYesu Kristu emnqamlezweni wanele ukuba abasindise bona. Uthi omnye umbhali, ukufa kokufa kusekufeni kukaYesu Kristu. Mandiphinde, uthi omnye umbhali, ukufa kokufa kusekufeni kukaKristu. Bubona ukufa kukaKristu kubhangisa okunye ukufa. Yintoni enobangela uba mna nawe siphinde sifune ukufa kwesibini, siphelele ezogweni, siphelele ekubeni siphile ubomi ngaphandle koThixo? Ndiza kuwe namhlanje kwakhona ndicela ukuba wazi ukuthi konke uYesu Kristu owakwenzayo wakwenza emnqamlezweni, wakubhubhisa ukufa. Ukufa enyameni ayiko kufa kwesibini kuthi thina bakholwayo kuYesu Kristu. iBhayibhile ithi ukufa kuthi kuba inzuzo, ngoba ukufa kufana necango esingena kulo ukuba siphile noThixo, simkhonza, simnqula, simthande ngonaphakade. Kutheni kunjalo? iBhayibhile yasichazela, wabukhanyisa ubomi nokungonakali. Wabukhanyisa ubomi nokungonakali. Ukubhangisa ukufa is getting rid of the negative. Ukukhanyisa ubomi nokunganakali is bringing about the positive. So yilonto leyo siyazi ukuba xa sijonga iBhayibhile kwiTestament endala ayisichazeli inkcukacha zithe vetshe kwakhona malunga nokufa. iTestament endala isicaciseli kakuhle ukuba kwenzeka ntoni na xa ikholwa liye labhubha. Kodwa iTestament entsha, ivangeli lilo elikhanyisa ubomi nokungonakali. Kufana nokuthatha
umzobo osegumbini elimnyama uze nalo ukuba wonke umuntu alibone. Ngoku kwiTestamente entsha sibona kakuhle ukuba ukufa kukuba kunye nenkosi yethu Yesu Kristu, kukuba kunye noThixo wethu ngonaphakade, sihleli nayo kubukumkani bakhe nobuqaqawuli bakhe. Isiphumo sosindiso ayikususa isihoko kuphela, kodwa kukwangeza ubomi obungunaphakade ebukhoneni bukaThixo. Ithi iBhayibhile ke bonke abo banelithemba bazenza nyulu. Ndiyathandaza namhlanje ndithemba ukuba nawe uzawuyazi ukuba konke uThixo athe wakwenza kube sisimo ukuso sesono uThixo wayewasenza. Kodwa iBhayibhile ithi eyona nto omele uba wena uyayenza kukukholwa. Nolo kholo ke ithi iBhayibhile ukuba sisipho sikaThixo. Yonke into uThixo uthe wayenza masikhale kuye njengabantu abadinga yena, masikhale kuye njengabantu abayaziyo ukuba alikho elinye icebo, alikho elinye igama esinothi thina sisindiswe ngalo ingelilo igama likaYesu Kristu, inkosi yamakhosi. Ndifuna ukuthi phambi kokuba ndigqibe, phambi kokuba ndivale, nguThixo ofanelwe lonke uzuko. Ngubani osindise bani apha? Le text ithi nguThixo osisindisileyo. Akhange sizisindise thina ngokunokwethu, uThixo akasisindisanga ngecebo lethu. Akhange sibe ku-partnership kunye noThixo ekubeni yena enze umsebenzi wokuba asisindise. Yiloo nto ndikhuthaza kwakhona mbukeli ukuba ucinge uba eli vangeli nyani zindaba ezingaphezu kwazo zonke iindaba owakhe waziva, zindaba nyani ezilungileyo. NguThixo osisindisileyo, usisindise ngokwakhe. He did it all alone. Asingobasindisi kunye noKristu, hayi. Ngokuya uYesu wayesithi kugqityiwe, wayethetha kanye loo nto. Zange athi sigqibile, zange athi sigqibile okanye sigqibe sonke, hayi. Uthi kugqityiwe emnqamlezweni, ngoba yonke into owayeyenza emnqamlezweni wayeyenzela thina. Kwagqitywa ke eyona nto ibalulekileyo ukuba wena ubone imeko yakho, uzibone ukuba ungumoni, uzibone ubuThixo unomsindo wokuba akugwebe, akufake esihogweni kumlilo ungapheliyo njengoko iBhayibhile isichazela. Okulindeleke kuthi kwakhona lukholo. Indumiso 115 uvesi 1 uthi, ungazukisi thina Yehova, ungazukisi thina, zukisa igama lakho. Not to us, not to us, but to God alone be the glory. Yaba licebo likaThixo ukuba sisindiswe ixesha lingekabikho. Lonke uzuko maluye kuThixo. Wazisa unyana wakhe ukuba asisindise, sisindiswe ngobomi, ukufa nokuvuka kwakhe. Emva koko wasisindisa, wasizisa kuMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele weza kuthi ukuba guqule inhliziyo zethu, usukela kwinhliziyo zelitye uyokutsho kwinhliziyo yenyama. Kwakhona ndifuna ukukhuthaza ukuba ukhona namhlanje undimamele. Ubukhona namhlanje uyandiva ukuba ndithini ngeli vangeli. Ndithi kuwe mhlobo wam, akekho umuntu o-good enough. Mhlambi ukhona ulapho uhlele endlini uthi mna ndimdaka ngendlela yokuba akusekho themba. Akekho umuntu onokuthi andihlanze, akusekho themba. Eyona nto indifaneleyo okuba uThixo andigwebe. Ndifuna ukuthi kuye akekho umuntu o-good enough mhlobo wam. Khumbula asisindiswe ngemisebenzi yethu, kodwa sisindiswe ngalo ubabalo. Yonke le nto imalunga nosindiso yinto esingenotsho thina ukuba isifanele ngoba ilubabalo. Andikhathali nobungubani na, andikhathali ukube wenze ntoni na. Ungangumntu othi mna ndingoyena moni ungaphezu kubo bonke aboni. Ndifuna ukuthi ubabalo lukaThixo lukhulu, lunamandla lokuba usindiswe kunye nawe. Iza kuYesu. uYesu uthi, yizani kum nonke nina nibulelekayo nisindwayo ngumthwalo, ndoninika ukuphumla. Inyo into efuneka uyenze kukuza kuye qha. Mthembe, qubuda phambi kwakhe,
uzixelele ukuba uyomlandela njengabafundi bakhe abamlandelayo bashiya konke ngoba bemazi ukuthi uYesu Kristu uxabiseke ngaphezu kwako konke. NganguThixo akunike konke okudingayo nobabalo ukuze wena uphinde ube nobudlelwane kunye naye. Iza kuye ukholwe kuYesu Kristu ngoba weza ezansemhlabeni ngenxa yokuba uThixo enenceba wakunika konke okudingayo. Yintoni ke uba uthiye kwa esi sandla sikufidayo? Ndiza kuwe namhlanje ndicela masithandazeni sonke. Thixo onamandla onke, mdali wezulu nehlabathi, siza kuwe kwakhona. Sicela wena Nkosi ukuba kwiintshumayelo zethu Nkosi esiza nazo ukuba uncede abantwana bakho ukuba bazi yintoni ebalulekileyo. Kubalulekanga ukuba kube kanti singabantu abanemali okanye singabantu ababhizi zizinto ezininzi kulo mhlaba. Kodwa kubalulekileyo ukuba sikwazi wena Thixo uba ungubani na, ukuba sibe nobudlelwane sithandane kunye nawe, ngoba ubomi abupheleli apho. Bukhona ubomi obuzayo xa sithe safa, kodwa sikwazi ukuthi sibe kunye nawe kubomi obuzayo ezulwini. Kube mnandi ngoba sithe sava izwi lakho, sakholwa kuYesu Kristu, sazi ukuba ngaphandle kwakho asikwazi ukuba sikwazi uba kunye nawe. Thixo sincede ke singaboni, asikwazi ukusisindisa. Wena uthe wasisindisa ngokunokwakho, wasinceda ukuba sazi ukuba ungubani na. Sincede ke Nkosi, uguqule inhliziyo zethu. Nceda abantwana bakho bemamele ngelithuba ukuba bazise kuwe. Siyacela ke Nkosi egameni likaYesu Kristu. Amen.